abo kebangkuk morok no sab sabakya ge tabuk sini je rwchapmwng sini Bwkhwk Rumi Murasing Tamo Sakha je Tripura ni je Rwchapmwng rok kisa abono the lyrics songmani abono change khainani Tamo Sakha genor kana jeta kubangma hamya word baro kubi samiya jemon onthai kutu amti rokni kubangma word tongo yang kaham tongo nokorka isa teman marok angabo samiya jara rwchap tongnai borok ni khao kok satun je borok change khwnani thum tamnika okra chagara chenai khwnani hoje chengri joto rwchapmwng rok khwnalayo nabunayo ekai borok jeno swlaimu tubuthum chini Tripura hostel jeta kok borok oje rwchapmwng abo sakha kathanibo tebo yang prisoner bagi abo gerak kisam tangjanan thum ekai je kok thai hamya tongman wat abo swlai jaknani thum phari chini Bwkhwk okra Rumi Murasing Tamo Bwkhwk Sakha Khwnadi kudungma salrome ang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der chano nai eba tinike tongmalia ma khaika mo hai situation phai thanga saya sok tongmalia kabangma rwchap kurung rok rwchapmwng sui kurung rok rwchapmwng no hamjaknai rok chini rwchapmwng kok borok rwchapmwng no Tripura ni rwchapmwng no phuari tongo sakha kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta rwchapmwng rok kabangkuk rwchapmwng no tabo amo haike nugui tongo je belai rwchapmwng ni kok thai eba lyrics belai slang words so use khainai rwchapmwng rwchaplai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de sui tonga masia but kisa all jinis no kisa correction khaike chanai lyrics rok correction khaike chanai tamningke slang words songkha kun jaga phana jaya abo na kok haino kok sai tongpro na sui thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchapmwng no disrespect khaima haima tongjago omo hai slang words bai rwchapmwng rok sanamjak hangke ingkai abo bade bo slang words rwchapmwng abo kabangma sarai rok tongo jaita bujiya phanung mana awards no phiani ni rwchapmwng no khna thokjagai bo o slang words soho no o rwchapmwng no rwchapai mano ba o slang words use khaijak rwchapmwng no mosai stage ro perform khaima no bonugui bo tongo inke abo kaisa tamjani hai feelingo je sarai rok sarai basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rwchapmwng a jaga o emon kok thai tongo jeta khna togya kok thai jeta mane ekdom kok sitra kok thai rok amo hai kok thai bai rwchapmwng rok no sarai chikon stage ro perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang go Tripura hostel to rwchapmwng mosamung khai tongnai hamsapai tongnai bas obno tui tongnai rok no kabangma Tripura sa chin Tripura hostel ni lukoro follow khayo borok no ko influence ong ke nong borok no tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khayo no goi bui tam kaham surungnai abo no sakang jongma nainai tam ni ke no hamjago mane ni joto tongmung chamung ni rwchapmwng through tui no hamjago ke ni rwchapmwng no bui follow khainai so nong abo no kisa ma nainai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nong tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni rwchapmwng hoite ni rwchapmwng lyrics hoite aro joto nukjago ke so chung abo no maintain khainai ma surungnai baksa borok wansukna omo hai rwchapmwng rwchapkhe omo hai type ni music video karikhe omo hai type ni lyrics o sikangkhe views kabang mano fan following mano hanene hoito views kabang phai phano mannai ninthane tamningke omo hai kok thai bai rwchap khoroksa omo hai rwchap khable omo hai rwchap ble hine abo jotono share khailai ongke nailayo ta o sabo tamo kok sitra bai rwchap khapon kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no borok ajkal hamya jinis no beshi share khailayo bare hoito abo views phaino mano but no borok no tamo influence khaitong abo matter khayo
nung kaham influence khai ke ning thane kaham respect manai nung kaham respect earn khaine abo matter khayo so chung joto no sorong laine a jinis no maintain khainani gai ang bu sorongoi tongo na kebo hasaka phaika matro no sorongya so joto no salai nuklai ai ken sorong laine abo no koimong tongnai chung abo no